Halo ya Pak Ismail. Ya Pak, kita mau info nih Pak untuk JBL Flip 4 nya ya. Flip 4 ya, ini udah selesai ya Pak. Kemarin ini masalahnya kan dia ngedrop ya, sering mati ya. Nah ini udah normal ya Pak ya. Jadi kita besarin ya Pak ya, sebentar ya. Ya gitu aja info dari kita ya. Unit satunya lagi nanti kita info ya Pak ya. Ini unitnya udah normal yang ini. Ya makasih.